Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij uas nyob rau saum huab saum cua no thiab. Hnub no kuv kuj yuav los hais ib zaj neej neeg rau peb txhua leej txhua tus tau mloog ua ke thiab. Zaj neej neeg no kuj yog tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau lub zos Qha Vias sab Xeev Khuam ntawd nws kuj xa tuaj rau kuv, kom kuv pab muab hais tso rau saum huab saum cua no rau peb txhua leej txhua tus tau mloog ua ke thiab saib nws tus hluas nraug Koob xeem Lauj no ho puas nrog hnov thiab. Yog li ntawd koj kuj txawm hais tias kom muab tis lub npe hu hais tias ua tsaug koj tsis xaiv kuv, thiab kom muab tham ua li kuv ntiag tug tso rau saum huab saum cua no rau peb txhua leej txhua tus tau mloog ua ke. Nyob rau xyoo 2012 ntawd kuv tab tom kawm nyob rau mos plaub, thaum no kuv kuj muaj ib tug phooj ywg zoo zoo hu tias Qab Zib xeem Lauj. Nyob ntawm Qab Zib lawv lub tsev kuj yog hais tias muaj Qab Zib lawv thiab Qab Zib tus phauj lawv nyob ua ke koom ib lub vaj loog loj loj ua ke. Qab Zib lawv tus phauj kuj yog hais tias los yuav ib tsev neeg Hmoob Xyooj thiab. Ces kuj muaj ib tug tub hu tias Teeb no tab tom nrog kiag Qab Zib thiab nrog kuv wb kawm ntawv ua ke nyob rau mos plaub. Thaum no peb tab tom yuav xeem nyob rau mos xij, ces Qab Zib kuj tuaj tuaj saib ntawv ntawm kuv thiab tej thaum kuv kuj mus saib ntawv ntawm Qab Zib. Ces thaum no tab tom txog lub caij xeem ntawv mos xij, ces kuv kuj mus saib saib ntawv nram Qab Zib. Ces hnub ntawd kuv mus saib ntawv nram Qab Zib los txog ntawm Teeb lawv qhov rooj, ces txawm pom ib tug niam tub zaum ntawd thiab nrog Teeb zaum ntawd sib sib tham. Txoj kev yuav mus nram Qab Zib lawv mas yuav tsum dhau ntawm Teeb lawv qhov rooj mam mus rau nram Qab Zib lawv lawm. Ces thaum no Teeb thiab Koob nkawd txawm zaum rau ntawm qhov rooj, thaum no kuv kuj tsis tau paub Koob thiab. Ces Koob kuj txawm hu kuv hais tias mus dab tsi los me nyuam hluas nkauj, ces thaum no kuv kuj hais tias mus saib ntawv nram kuv tus muj los xwb, ces kuv kuj txawm los mus tsev lawm. Ces nyob rau hnub tom qab ntawd kuv rov qab tuaj mus saib ntawv rau nram kuv tus phooj ywg Qab Zib no. Ces thaum no Koob kuj tuaj nrog Teeb lawv nyob saib ntawv xeem ntawv yuav xeem mos xij ntawd. Tom Koob ho tuaj nrog Teeb lawv nyob los Teeb niam ces kuj yog Koob tus phauj thiab, ho Qab Zib txiv ces txawm yog Koob txiv tus kwv uas yog Koob tus txiv ntxawm. Ces thaum no tom Koob lawv zos lub zos Moos Nyaj kuj txawm muaj txog mos plaub xwb, ces Koob lawv thiaj tuaj xeem ntawv mos plaub nyob rau tom peb lub zos. Ces nyob rau hnub tom qab kuv kuj rov qab mus saib ntawv rau nram Qab Zib lawv lub tsev dua. Thaum kuv mus saib ntawv rau nrad, kuv mus txog kuj pom Teeb thiab Koob nkawd nyob rau nrad lawm. Ces nkawd tuaj mus saib cov ntawv uas Qab Zib wb mus kom pij los uas yog cov ciab me me aiv yuav npaj mus kaij thaum xeem ntawv ntawd. Ces Teeb kuj txawm hais rau kuv hais tias, Paj Nyiag, neb mus kom pij tau cov ntawv kaij ntau tag npaum no ces neb kuj faib ib nrab rau Koob wb es kom wb txhob laib mus kom pij lawm. Ces thaum no Koob txawm luag luag rau kuv xwb. Ces kuv kuj hais tias, Xav kom pij ces muab nyiaj los wb mam li mus kom pij rau neb xwb as. Kuv kuj txawm hais no rau Teeb. Ces thaum no Koob kuj txawm luag luag ces Koob txawm los nrog kuv tham. Koob los hais rau kuv hais tias, Me nyuam hluas nkauj, koj npe hu cas? Ces kuv kuj qhia tias kuv hu Paj Nyiag no, kuv yog Qab Zib tus phooj ywg. Ces thaum no Koob nrog kuv tham tham, ces Koob thiab Teeb nkawd kuj txawm rov qab mus rau pem Teeb lawv tsev lawm. Ces nkawd qiv tau wb ib co ntawv coj mus kom pij rau nkawd, ces thaum no kuv rov qab tuaj nrog Qab Zib wb saib saib ntawv. Saib saib ntawv ib me chim, tav su kuv rov qab los mus tsev mus noj su lawm. Ces hnub ntawd kuv txawm tsis rov qab mus tos lees ntawd lawm. Ces nyob rau tag kis kuv kuj rov qab mus saib ntawv dua thiab rau nram Qab Zib lawv tsev. Ces thaum no kuv mus saib ntawv rau nrad ces Qab Zib tus tij laug Koob no nws kuj txawm tuaj nrog Qab Zib peb saib ntawv nyob rau nram Qab Zib lawv tsev thiab. Ces Koob kuj txawm los zaum pem kuv ib sab, Koob los hais rau kuv hais tias, Thov saib koj lub xov tooj puas tau? Ces kuv kuj hais tias saib tau kawg, ces kuv txawm muab kuv lub xov tooj cev rau Koob saib. Thaum ntawd kuj tsis tau siv cov xov tooj uas kom nab co li no thiab, kuj siv cov xov tooj uas nias lub pob cov me nyuam Nokia me me ais ntawd xwb. Ces Koob kuj txawm muab kuv tus npawb tshawb saib, ces Koob sau kuv tus npawb mus. Ces thaum no Koob kuj hais rau kuv hais tias ib chim kuv mam li hu koj. Ces kuv kuj tsis paub hais tias ua cas Koob hais li ntawd rau kuv. Ces ib me chim tsaus ntuj Koob kuj hu rau kuv, Koob hais tias Koob yuav tuaj nrog kuv nyob tuaj saib kuv ua li ntawd kuv puas kam. Ces kuv kuj hais tias kuv tseem saib ntawv yuav npaj xeem es lwm hnub tso, ces kuv kuj hais no rau Koob xwb. Ces nyob rau hnub tom ntej kuv kuj rov qab mus saib ntawv rau nram Qab Zib lawm. Kuv mus saib ntawv rau nrad ces thaum no Koob kuj txawm tuaj tuaj rau nram Qab Zib lawv tsev lawm thiab. Ces Qab Zib wb tab tom sau ib co ciab kaij, vim rau qhov hais tias wb cov ciab kaij uas wb kom pij los no nws kuj muaj ib co thiab tab sis nws muaj raws li hauv npaum hias xwb. Ces wb kuj txawm mus kaij ib co nyob rau tom tej pwb npaum fwv hav los yog hais tias muaj tej qhov uas nws tsis muaj nyob rau hauv. Ces wb tab tom kaij kaij ntawv li ntawd ces Koob kuj tuaj, Koob kuj hais rau kuv hais tias, koj puas paub ntawv Hmoob? Ces kuv hais tias kuv tsis paub. Thaum ntawd kuv yeej paub ntawv Hmoob tsawv thiab tab sis mas kuv dag Koob hais tias kuv tsis paub ntawv Hmoob. Ces Koob txawm muab tau ib daim ciab coj los rau ntawd thiab Koob qhia kuv sau ib qho ntawd. Ces kuv hais tias kuv tsis paub sau ntawv Hmoob, ces Koob kuj txawm hais tias li yog li ntawd kom Koob tuav kuv sab tes tso, Koob mam qhia kuv sau ib lo lus. Ces Koob kuj tuav kuv sab tes thiab tuav tus npiv, ces Koob qhia kuv sau ib lo lus sau hais tias kuv hlub koj. Ces kuv ua txuj nyeem tsis tau li, ces thaum no Koob hais tias koj nyeem puas laib, ces kuv hais tias kuv nyeem tsis tau. Ces Koob txawm hais rau kuv hais tias yog li ntawd koj nqa daim ntawv no mus khaws cia, hnub twg koj nyeem tau lo lus no koj mam nqa rov qab tuaj rau kuv. Ces thaum no kuv txawm pib nyiam Koob lawm thiab, ces kuv kuj muab Koob lo lus no khaws cia. Ces hnub no peb kuj saib ntawm ib hnub rau nram qab zib lawm tsev tav su, ces kuv kuj rov qab los noj su rau pem tsev no. Ces thaum no kuv kuj tsis tau muaj hluas nraug thiab, ces kuv kuj txawm pib nyiam Koob lawm. Koob kuj yog ib tug neeg uas zoo ntsej zoo muag thiab txawj hais lus raug siab kawg nkaus li. Ces thaum no kuv txawm cia li nyiam Koob lawm. Ces nyob rau hnub uas xeem ntawv ntawd kuv kuj mus tos Qab Zib, ces peb plaub leeg txawm mus xeem ntawv ua ke. Teeb thiab Qab Zib nkawd kuj taug kev ua ntej, ho Koob wb taug kev lawv qab thiab wb txawm sib sib tham lus taug kev. Ntuj kuj los nag xuj xuav, ces Koob wb txawm koom kwv ib lub kaus ua ke mus xeem ntawv. Thaum no mus xeem ntawv peb tsis yog xeem ua ke ib hoob, rau qhov hais tias thaum ntawd xeem ntawv ces lawv muab faib raws li cov niam ntawv los yog hais tias phab nyas xab nab. Ces kuv kuj txawm yog tus pos pas, ces kuv kuj txawm mus xeem rau kuv ib hoob, ho Koob yog tus kos kaij, ces Koob kuj txawm mus xeem rau Koob ib hoob lawm. Ces thaum no peb nyias mus xeem nyias ntawv rau nyias hoob, ces thaum lawj xeem rov qab los mus tsev, ces kuv kuj txawm pom Koob nrog rau ib tug hluas nkauj nkawd kwv Koob lub tsho, ces nkawd txawm lem mus rau sab nram kev sab nrad, ho tsis yog txoj kev lem mus rau tom Qab Zib lawv lub tsev lawm. Thaum no kuv pom li no kuv mob siab heev li. Kuv chim chim siab rau Koob, tab sis Koob ho tsis tau hais tias Koob tham kuv ua Koob tus hluas nkauj, ces kuv kuj tsis paub hais tias xyov yuav hais li cas rau Koob thiab. Ces thaum no kuv rov qab los mus tsev, ces kuv zoo ntsoov rau qhov tias kuv mob mob siab, kuv pom Koob nrog ib tug hluas nkauj. Ces nyob rau yav tav su ntawd kuv los noj su tsuag tsuag tag, ces kuv kuj rov qab npaj tuaj mus nram Qab Zib es wb yuav rov qab mus xeem ntawv dua. Ces thaum no Koob kuj sawv rau ntawm Teeb lawv lub qhov rooj, ces Koob hais rau kuv hais tias, ua cas nej xeem ntawv los nej ua tus tsis paub peb li lawm? Nej xeem laib ntawv peb xeem tsis laib ntawv ces nej ua li ko rau peb yom? Koob txawm hais no rau kuv, ces kuv npau npau taws rau Koob. Ces kuv txawm hais rau Koob hais tias, peb twb tsis muaj hluas nraug nrog peb kwv ib lub tsho li nej es, peb thiaj los ceev ceev, ho nej muaj hluas nkauj nrog nej kwv tsho ces nej thiaj maj mam taug kev xwb. Ces thaum kuv hais li no, Koob paub hais tias ntshe kuv pom Koob nrog hluas nkauj es ntshe kuv chim lawm. Ces Koob txawm npaj tsuag tsuag, ces Koob caum nrog Qab Zib wb mus, ces Koob txawm ntxias kuv. Ces Koob kuj txawm hais rau kuv hais tias, tus puas tas koj pom nrog kuv kwv tsho ntawd yog peb cov muam Hmoob Lauj ua ke xwb. Es kuv yuav pais nqa ciab kaij nram nws es kuv thiaj nrog nws mus nram nws tsev xwb, tsis txhob xav ntau, tsis yog kuv tus hluas nkauj. Thaum no ces kuv kuj tsis paub hais tias xyov yog hluas nkauj los yog tus muam li. Ces kuv txawm cia li ntseeg Koob, ces kuv rov qab nrog Koob tham lus zoo zoo dua lawm. Ces peb xeem xeem ntawv tag li ntawd ces Koob yuav rov qab mus tsev lawm tiag tiag li, kuv nyob nco Koob. Ces kuv txawm hais rau Qab Zib hais tias, Qab Zib, kuv xav hais tias ntshe kuv nyiam koj tus tij laug Koob lawm. Ces Qab Zib kuj hais rau kuv hais tias, koj nyiam ces tham xwb los mas, Koob twb tsis tau muaj hluas nkauj ne. Ces thaum no Qab Zib txawm hais li no rau kuv, ces ua rau kuv haj yam muaj siab lawm thiab. Qab Zib kuj yog Koob ib tug muam, ces Qab Zib kuj txawm paub txog Koob lawv lub neej zoo zoo kawg nkaus. Ces thaum no Qab Zib kuj muab Koob lawv lub neej piav rau kuv tag, ces ua rau kuv nyiam nyiam Koob heev lawm. Ces thaum peb xeem ntawv tag, Koob los yuav mus tsev, ces Koob rawm de tau ib lub paj rau kuv. Thiab ib lub paj doj kuv laj xwb, tab sis zoo nkauj kawg nkaus li. Ces thaum Koob mus tsev, Koob hais rau kuv hais tias Koob mus tsev Koob mam hu kuv. Ces thaum no kuv txawm muab Koob lub paj coj los tais rau hauv ib phau ntawv. Ces kuv txawm muab phau ntawv ntawd sau Koob wb tej uas wb sib sib tham ntawd, sau tej uas hnub kuv tau ntsib Koob los txog rau hnub kiag uas Koob peb sib ncaim, hnub Koob rov qab mus tsev ntawd. Ces thaum no kuv txawm nco nco Koob kawg nkaus li, ces kuv niaj hnub muab phau ntawv ntawd thaum coj los sau Koob wb tej, wb tham xov tooj, wb tham lus thiab sau tej kuv nco Koob npaum li ub npaum li no rau hauv. Sau hais tias nco Koob npaum twg, xav pom Koob npaum cas, xav ntsib Koob heev li. Sau tej lus qab zib Koob hais rau kuv tib si rau hauv phau ntawv ntawd. Thaum no Koob wb kuj sib sib tham xov tooj los tau ib ntus ces twb yuav txog lub caij kawm ntawv dua. Ces Koob kuj hu rau kuv hais tias kom kuv pab mus sau npe rau Koob, Koob yuav tuaj kawm ntawv nyob rau ntawm peb lub zos. Ces thaum no kuv muaj muaj siab kawg nkaus, xav hais tias yuav mus sau Koob lub npe nrog kuv lub es kom wb kawm ib hoob ua ke. Ces thaum no kuv twb npaj siab yuav mus sau Koob lub npe lawm. Ces Koob kuj txawm hu kiag tuaj rau kuv thiab hais rau kuv hais tias Koob lam dag kuv xwb es kom kuv tsis txhob mus sau npe kawm ntawv rau Koob lawm. Koob yuav mus dhia hoob rau lwm lub zos es Koob tsis tuaj kawm ntawv ntawm peb lub zos lawm. Kom kuv tsis txhob mus sau npe rau Koob thiab kom kuv nyob los kom kuv ua siab ncaj rau Koob. Koob kuj txawm hais tau ib lo lus li no rau kuv. Ces kuv kuj tsis muaj peev xwm nug hais tias Koob ho yuav mus kawm rau qhov twg thiab ces kuv kuj tsis nug Koob. Ces kuv kuj mus rau nram Qab Zib lawm tsev, kuv mus nug Qab Zib hais tias ua li ntawd Koob ho yuav mus kawm ntawv rau qhov twg. Ces thaum no Qab Zib thiaj li qhia kuv hais tias Koob thiab Teeb nkawd yuav mus dhia hoob rau puag tom Nuj Hais, yuav mus nrog lwm tus phauj nyob rau puag tod kawm ntawv rau tod no. Thaum no Qab Zib qhia kuv tas li ntawd ces kuv kuj rov qab los tsev. Ces nyob nyob hnub dhau hnub hmo dhau hmo kuj txog lub caij kawm ntawv peb tuaj mus kawm ntawv zom zaws. Ces thaum no Koob cov phooj ywg nyob rau puag tom Moos Nyaj lawv kuj tuaj kawm ntawv nyob rau ntawm peb lub zos thiab. Them thiab Nplooj nkawd kuj yog hais tias yog Koob ob tug phooj ywg thiab. Ho Paj kuj yog Koob lawv ib tug phauj uas yog phauj kem kem sab nraud. Ces txawm tuaj kawm ntawv ua ke nyob rau tom peb lub zos, ces thaum no peb ho tuaj kawm ntawv ua ke nyob ib hoob thiab. Ces kuj yog hais tias peb zaum sib sib ze, ces peb kuj sib sib tham sib qhaub thiab, ces peb kuj ua phooj ywg ua ke. Thaum peb ua phooj ywg zoo zoo ua ke, ces lawv pom kuv tham tham xov tooj nrog Koob, lawv kuj paub hais tias kuv tham Koob zoo zoo lawm thiab. Nyob tau ib ntus tom qab no, ces kuv hu rau Koob los Koob kuj tsis tshua hais lus zoo rau kuv pes tsawg lawm thiab. Tsis paub hais tias xyov yog Koob tham tau hluas nkauj zoo lawm los yog xyov ua cas li. Muaj qee zaus Koob tseem muab Koob xov tooj rau Teeb nrog kuv tham xwb thiab hais tias Koob tsis nyob tsev lawm. Teeb teb kuv ces Teeb hais tias Koob mus hauj lwm ub hauj lwm no, ua li no ob peb zaug ces kuv kuj paub hais tias ntshe yog Koob tsis xav nrog kuv tham. Ces kuv txawm ib nyuag tu siab zog ces kuv kuj hu rau Koob sib me ntsis. Ces thaum txog lub xooj pis maij ntawd Koob twb nrog Teeb los pem peb lub zos. Koob yeej tsis qhia kuv ib los li hais tias Koob los rau pem peb lub zos lawm. Ces thaum no kuv tsis paub ces kuv nrog Koob tham, kuv hu rau Koob, Koob yeej tseem hais tias Koob nyob nraum hoo hias xwb. Ces kuv nug hais tias Koob puas los tsev es puas los nrog kuv ua si pem peb zos, Koob hais tias Koob tsis khoom los. Ces Koob hais no rau kuv tag ces kuv txawm tsis paub hais tias Koob los rau pem zos lawm. Thaum no twb yog hnub mus ua si, ces kuv txawm hu rau Qab Zib hais tias kom Qab Zib wb mus ua si. Ces kuv hu rau Qab Zib li ntawd ces Qab Zib hais rau kuv hais tias es kuv tus tij laug twb los lawm, koj tsis nrog nws mus ua si los cas koj tseem hais ko rau kuv xwb, ces kuv thiaj li paub hais tias Koob los rau pem zos es Koob tsis qhia kuv, ces tam sim no kuv npau taws kawg nkaus. Kuv thiaj li nkaum hlo lub xov tooj hu kiag rau Koob hais tias Koob nyob qhov twg, ces Koob hais tias Koob nyob rau nram Koob tus phauj lawv zos. Kuv hais tias es koj puas los tsev, Koob kuj hais rau kuv hais tias Koob tsis los, Koob tsis muaj nyiaj los lawm es Koob nyob nrad. Thaum no kuv twb paub tag hais tias Koob los txog rau pem tsev no lawm ces kuv mas npau taws kawg nkaus. Ces kuv txawm hais tias cas koj txawj dag luaj, koj siab phem tag mus koj rau kuv li. Tsis ua cas, yog koj siab phem mus koj rau kuv, kuv mam li tso koj mus. Thaum no kuv mas npau taws ces kuv txawm hais li ntawd rau Koob tag ces kuv muab Koob qhov ntawd uas thaum Koob tuav kuv tes sau hais tias kuv hlub koj ntawd ntim rau hauv lub xoo ntawd thiab muab Koob lub paj daj kuj laj ntawd rau rau hauv ces kuv txawm sau ib co ntawv hais tias koj lo lus no yog hais tias koj tsis hlub tiag, koj tsis txhob muab sau ua dog dig rau neeg kom lawv vwm ib yam li kuv vwm rau koj no. Kuv txawm muab sau ntawv tag rau Koob ces kuv hu rau Qab Zib kom Qab Zib pab tuaj nqa daim ntawv ntawd mus rau Koob. Thaum Qab Zib muab daim ntawv ntawd rau Koob tag ces ntshe Koob muab nyeem nyeem tas, Koob xav tsis tag thiab los yog ua cas. Ces Koob kuj txawm hu rov qab rau kuv hais tias Koob thov txim, Koob tsis tau txhob txwm ua ntawd thiab. Ces Koob thov tuaj nrog kuv nyob hmo no es Koob mam nrog kuv tham kom nkag siab ces hmo no kuv kuj kam thiab ces Koob tuaj nrog kuv nyob ces kuv muab npau taws. Ces kuv muab Koob tom ib kaug siv siv zog kawg nkaus ntawm Koob sab xub pwg ces Koob hais tias kuv muab Koob tom mob dhau lawm. es kom kuv cia Koob khawm kuv ib zaug ces kuv tsis kam ces kuv txawm sawv tsees khiav kiag ntawm lub qhov rooj. Ces Koob chim chim rau kuv ces Koob tawm plaws ntawm qhov rooj mus, Koob cia li mus tsev kiag lawm. Ces thaum no kuv mam nco dheev tau hais tias ua cas kuv twb nco nws ua luaj, kuv ho tsis cia nws khawm kuv ib zaug, kuv tseem ua no thiab tsam nws mus nws tsis tuaj lawm. Thaum no kuv hu rau nws ces nws kuj tseem teb kuv thiab, nws hais rau kuv hais tias cas kuv siab phem ua luaj li. Nws twb nco nco kuv, cas kuv tseem tsis pub nws khawm ib zaug thiab. Ces thaum nws hais no tas rau kuv ces nws hais rau kuv hais tias tag kis kuv yuav rov qab mus tsev rau pem Moos Nyaj. Es lwm hnub yog kuv yuav rov qab tuaj mus nram hoo hias, yog kuv tuaj ntawm no kuv mam rov qab los saib koj dua. Nws hais no rau kuv tag ces nws txawm muab xov tooj tua. Ces tag kis sawv ntxov kuv rov qab hu rau nws hais tias koj puas tau mus? Ces nws hais tias nws twb npaj tau yuav mus pem lawv zos lawm. Ces hais no tas ces kuv txawm hais tias yog ntawd maj mam tsav tsheb mus, ib chim mus txog hu kuv. Hais no rau nws tag ces kuv txawm muab xov tooj tua lawm. Ces hnub ntawd kuv txawm nyob hauv tsev ib hnub tos seb Koob puas hu kuv. Tos tos ib hnub tsis hnov Koob hu kuv li ces kuv thiaj hu rau Koob hais tias Koob mus puas tau txog tsev. Ces Koob txawm teb rau kuv hais tias Koob twb mus txog tsev lawm tab sis muaj hauj lwm ntau ntau es tsis khoom hu kuv xwb. Ces kuv kuj hais rau Koob hais tias yog hauj lwm ntau ces kav tsij ua hauj lwm ib chim khoom mam hu kuv, ces kuv muab xov tooj tua lawm. Tos ib me chim tsaus ntuj kiag los Koob yeej tsis hu rau kuv li, ces kuv txawm rov qab hu rau Koob, nrog Koob tham tham tag ces muab xov tooj tua. Tos tau ob peb hnub xav hais tias ntshe yog Koob tuaj mus nram hoo hias ces Koob yuav tuaj saib kuv tiag yam li Koob hais. Tos tos tau ob peb hnub kuv lub xov tooj tsis muaj nyiaj ces kuv txawm tsis hu rau Koob li. Twb rov qab txog caij kawm ntawv, neeg rov qab mus kawm ntawv zom zaws ces kuv rov qab hu rau Koob dua. Kuv hu rau Koob hais tias Koob puas tau tuaj ntawm peb zos es Koob puas los saib kuv, ces Koob hais rau kuv hais tias Koob twb txog nram hoo hias lawm. Ces kuv thiaj hais rau Koob hais tias yog Koob txawj dag luaj li, Koob tseem dag kuv thiab, Koob twb hais tias Koob yuav tuaj saib kuv ua ntej tso mam li mus nram hoo hias. Thaum no ces Koob hais tias Koob nrog lawv caij tsheb txoj tua mus xwb es cia li ncaj qha mus nram zos nrad lawm xwb, Koob thiaj tsis tau tuaj ntawm kuv. Ces kuv txawm rov qab hu hu rau Koob ib yam li txhua niaj txhua zaus uas kuv hu rau Koob xwb. Thaum Koob nyuam qhuav rov qab mus txog rau nram hoo hias ces Koob kuj tseem teb teb xov tooj thiab tseem hais lus zoo zoo rau kuv. Mus nyob tau ib nyuag ntus dua ces Koob rov qab coj li qub muab xov tooj rau teeb nrog kuv tham. Es yeej tsis tshua khoom li, hu los yeej muab rau teeb tham hais tias mus ub mus no tas li xwb. Ua ua li ntawd ces kuv kuj tham li no qhia rau Them thiab Nplooj thiab Paj thiab Qab Zib lawv. Ces Them thiaj hais rau kuv hais tias kom kuv txhob tos Koob, Koob twb tham tau ib tug hluas nkauj zoo zoo. Es yog tias peb txhob yog phooj ywg ces ntshe Them twb tsis qhia rau kuv. Thaum Them hais no rau kuv tas ua rau kuv npau taws ces kuv txawm hu kiag rau Koob hais tias Koob twb muaj hluas nkauj zoo ces Koob ho tseem tham kuv thiab. Ces thaum kuv hu heev mus rau Koob, ces Koob txawm muab kiag Koob tus npawb ntawd hloov lawm ces kuv hu tsis tau rau Koob. Ces kuv ho tig kiag hu rau Teeb, hu hu Teeb, Teeb kuj tsis teb kuv li thiab ces ua ua kuv cia li tsis hu rau nkawd lawm. Thaum no kuv paub kiag qhov tseeb hais tias kuv tsis yog tus Koob xaiv, kuv tsis yog tus Koob nyiam, Koob thiaj li coj ntawd rau kuv. Thaum no kuv thiaj ua ib siab ntawm Koob, kuv rov qab mus tham ib tug hluas nraug uas nrog peb kawm ntawv ua ke ntawd thiab. Thaum no kuv mus tham Meej ces Meej kuj hlub kuv kawg nkaus li thiab, tab sis kuv kuj tseem nco nco Koob kawg. Los kuv tiv toj tsis tau rau Koob ces kuv cia li txawm ua ib siab lawm. Ces thaum no kuv xav hais tias cia kuv lam tham Meej kom kuv tsis txhob nco nco Koob. Ces tham tham Meej ib ntus, Meej hlub hlub kuv, Meej coj zoo, Meej tsis cem kuv, Meej tsis tham hluas nkauj ces ua rau kuv cia li nyiam Meej tiag tiag li lawm. Ces ua rau kuv tsis nco qab Koob. Ces peb twb kawm nyob rau mos xya mas hnov Qab Zib hais tias Koob lawv mus xeem ntawv tim rau pem Mab Kees, es Koob mus kawm rau pem Mab Kees lawm. Thaum hnov li ntawd kuv thiaj paub hais tias Koob tseem tsis tau yuav Koob tus hluas nkauj uas nyob rau nram Nus Hais nrad. Ces thaum Qab Zib qhia li ntawd rau kuv tag kuv kuj tsis nug ntxiv lawm thiab, vim rau qhov kuv paub hais tias txawm nug ntxiv los ntshe yuav ua kom yus mob siab dua xwb. Ces kuv txawm tsis nug txog Koob moo ntxiv lawm. Ces thaum peb xeem mos xya tag ces peb kuj txawm tuaj mus xeem nyob rau nram Vias nrad. Meej wb mus xeem ib xais ua ke, ces wb kuj tiv wb kuj laib kawm ua ke nyob rau hauv mos xos hauv. Ho Qab Zib ces Qab Zib txiv lawv ua nom ces Qab Zib tau mus kawm tim Suav lawm. Ho Nplooj thiab Them lawv, lawv mus kawm nyob rau pem Paj Pas Xav lawm. Ces thaum no kuv twb kawm kawm xyoo ib tag twb yuav tau mus kawm xyoo ob ntawd, es txog lub caij phav ntawd yuav mus tsev ntawd ces kuv ho tseem tsis tau mus tsev. Ho Meej muaj hauj lwm ces Meej ho mus tsev ua ntej lawm. Thaum no Meej mus tsev ua ntej, ces kuv ho tsis tau mus tsev, kuv yuav nrhiav chaw kawm phab me ntsis ntxiv. Ces thaum tuaj mus kawm rau nram nroog nrad ces kuv niam kuv txiv lawv kuj yuav tau xov tooj li nab co rau kuv lawm thiab, ces kuv kuj txawm muaj Facebook. Ces kuv kov Facebook ces kuv tsis paub hais tias tus ntawd yog Koob tus fev, ces Koob thov kuv ua phooj ywg ces Koob kuj sau ntawv rau kuv. Ces Koob tsis tso Koob daim duab rau, Koob tso ib daim duab ua roob ua hav rau xwb, ces kuv tsis paub hais tias yog Koob. Ces nyob nyob ib hmo Koob kuj hu rau kuv thiab hais tias kuv puas paub Koob lawm. Thaum kuv hnov dheev kiag lub suab kuv yeej paub hais tias yog Koob, tab sis kuv ua txuj tus tsis paub thiab kuv hais rau Koob hais tias, koj tsis txhob hu tuaj rau kuv lawm, kuv muaj hluas nraug zoo lawm thiab kuv tsis paub koj, es li ntawd xwb ces kuv muab xov tooj tua kiag lawm. Ces ib me pliag li ob peb nas this xwb Koob txawm xa kiag Koob ib daim duab tuaj rau kuv, thiab Koob hais rau kuv hais tias, tau ntau lub xyoo npaum no kuv yeej tseem nco ntsoov koj xwb, ua li cas koj ho tsis nco kuv? Ces Koob sau no tuaj rau kuv ua rau kuv haj yam npo taws ceev, ces kuv thiaj sau rau Koob hais tias, tsis yog kuv tsis nco qab koj, tiam sis koj twb yog tus tsis xaiv kuv, koj twb xaiv lwm tus, koj thiaj li muab koj tus npawb hloov kom kuv hu txhob tau koj. Tau ntau lub xyoo npaum no kuv twb tsis nco qab koj lawm, koj tsis txhob tuaj no rau kuv ntxiv. Thaum kuv hais no rau Koob tas ces kuv txawm muab Koob block kiag hauv Facebook mus lawm. Ces thaum no peb twb rov qab kawm kawm ntawv rau xyoo ob, ces Qab Zib hu xov tooj tim Suav los rau kuv hais tias, kuv puas paub Qab Zib tus tij laug yuav poj niam lawm. Kuv hais tias kuv tsis paub, rau qhov hais tias kuv twb tsis nug nws moo thiab tsis nug nws xov es kuv tsis paub txog nws li lawm. Ces Qab Zib kuj qhia rau kuv hais tias nws thaum plaub rau ib tug hluas nkauj nyob pem Mab Kaws, es nws yuav nws tus hluas nkauj pem lawm. Hnov lawv hais tias thaum nws yuav nws tus hluas nkauj pem Mab Kaws mus txog rau pem tsev, nws tus hluas nkauj uas nyob rau ntawm Nus Hais nws tham tham ntawd caum ti nkaus pem tsev yuav mus ua niam yau xwb xwb li. Tab sis thaum mus txog rau pem, Koob niam thiab Koob txiv nkawd kuj ntxias tus ntxhais ntawd, nws kuj kam rov qab los tsev lawm thiab. Thaum Koob yuav Koob tus poj niam ntawd tag tau ib ntus, ces tsis paub hais tias ntshe yog nws pom kuv cov duab uas nyob rau hauv Koob phau duab los yog ua cas, ces nws kuj txawm tuaj thov kuv ua phooj ywg, ces kuv kuj tsis paub hais tias yog Koob tus poj niam, ces kuv kuj txais thiab. Ces tsis paub hais tias xyov Koob tus poj niam ntawd wb twb ua phooj ywg hauv Fev, xyov nws ntev nws pes tsawg lub hli, es kuv mam li pom nws tso tso duab muaj Koob thiab Koob tsev neeg nyob rau hauv, kuv mam li paub hais tias yog Koob tus poj niam. Koob tus poj niam mas nquag nquag sau tej ntawv tu siab hais tias txiv tham hluas nkauj txiv tsis hlub, ntshe tej nkauj uas tu tu siab los rau hauv. Ces thaum no kuv thiaj li hu rau Qab Zib hais tias Qab Zib puas paub txog ntawm Qab Zib tus tij laug Koob thiab Qab Zib tus nyab Koob nkawd lub neej zoo li cas ua li cas lawv tus nyab Koob yuav mus sau tej ntawv tu siab ua luaj rau hauv Fev. Thaum no Qab Zib mam qhia kuv hais tias lawv tus tij laug Koob tham tham hluas nkauj ua hluas tsis hlub lawv tus nyab li. Thaum no kuv mam li paub hais tias Koob ua hluas nraug, Koob tsis hlub Koob tus poj niam. Ho kuv lub siab ib ke xav ib ke zoo siab hais tias zoo qhov Koob tsis xaiv kuv ua Koob tus poj niam, kuv thiaj li tsis yog tus niaj hnub nqos kua muag. Tab sis ho kuv lub siab kuj xav ib qho hais tias cas Koob yuav tsis hlub Koob tus poj niam es yuav muab yuav coj los tsim txom li ntawd thiab. Ces txij thaum ntawd los kuv txawm cia li tsis nug txog Koob thiab Koob tus poj niam nkawd ntawm Qab Zib ntxiv lawm. Ces kuv tsis paub hais tias xyov nkawd lub neej zoo li cas lawm thiab. Tab sis ho kuv lub siab kuj zoo siab hais tias ua tsaug rau lub ntuj uas Koob tsis xaiv kuv ua Koob tus poj niam, kuv thiaj li dim kiag lub niag neej nyuaj siab lub niag neej nqos kua muag ntawd. Zaum kawg no kuv kuj thov fi lub xo no mus rau Koob kom Koob hlub Koob tus poj niam kom tsim nyog tshaj plaws qhov Koob xaiv nws los ua Koob tus poj niam nyob rau tiam no. Yog li ntawd kuv tsuas muab zaj neej neeg coj los tham tso tseg txij no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias Koob tej zaum koj kuj yuav hnov koj tus hluas nkauj Paj Nyiag zaj xo no xa tuaj rau koj lawm thiab. Es txawm hais tias kuv yuav muab tham tau zoo li cas los thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab tus me viv ncaus Paj Nyiag. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus.